Nyob zoo os ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv tus hlub wb yuav muab ib tug laus os ntawm no coj los tua rau tus kwv npus ntsha peb noj ib pluag no na. Cia kom noj tus plhu liab liab nram lub tais ko kiag. Puas noj? Nte nqa pais mam tua, coj pais tua rau peb noj ib pluag. Ub, koj niag os no rog kawg yom. Rog no thiaj qab tiag. Kwv tij mas yeej ua kuv hais yeej xav kom sawv daws tuaj txhij tuaj txhua, sawv daws tuaj noj ib pluag mov ua ke mas thiaj li zom zem. Thaum noj me los sawv daws, ib leeg noj ib daig sawv daws tuaj sib ncaus no ces qhov no yog qhov yus nyiam ua thiab na. Dude, he got land, he got money, he got stores, bro. I think he bought brand new moped that cost 2,500. You know what I mean? So that would That way, if I was to go or stay with somebody or go somewhere else, I can just pack it up real easy and just leave, you know? Yeah, they gotta pay for it. I still gotta go report in to the town that I'm living at. So I'm South Florida, but every 3 months, but otherwise I can live wherever I want. But my keep bitching and saying, oh, why don't you stay until blah, blah, you know, stay for a year or two. Tsis no yog, tsis no.